अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ken asó Rohingya bái beggún, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái aijja DBR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyaré házir óiyum. Aijja 31 tarík May 2025, aijjar hóbor óilde, zibá niki ARSAr chief Abu Ammar Jununi asé, ibáre bái gorí dibálla Bangladeshi scholar ókkolor torfóttun dorhás goijjé dé iín odda. Ziín Bangladecór kemor mazé UNICEF or torfóttun endilla modot gorér, iínoré toitta tiya goráiye hoddé iín ar zóror zoriya, boiyaror zoriya Rohingya ókkol beca beci duk tokolif fadde iín odda. Ziín niki Rohingya ókkolor hálot kemor mazé ar Arkanor bútore asé, iínor babote ar kessú Folostinor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátor mazé zibá niki Rohingyar mujahed ókkol, zibáre Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA hoó, ibár zibá chief asé, ibáre Bangladecót dabai goitté giyé dé héçe gór baggúare Bangladecór hókumotor torfóttun kobza goríyore rakí diyé, ar híbar Bangladecór mazé honó hoda hosúri no faileyó toitta ibáre ziyól hánar mazé fon goríyore ze honó hoda sázar fáisala yó no goré. Ehá híanolla buliyore fura Rohingya beca diyé ibár azadilla buliyore Bangladecóre dorhás gorér ar afil gorér. Ar héndilla bútore bútore kessú Bangladeshi content creator ókkolor torfóttun dorhás gorédde asé fúañti fúañti, ziín niki moloi ókkol baade héndilla ustad ókkol ar Bangladeshi ziín niki ulama ókkol asé, ítarar torfóttun héndilla dorhás ókkol thaime thaime demonstration gorédde héçe gorédde héndilla dehá zar. Ar goto hailla juma baade ziyán niki Bangladecór Futiya modrasa asé, yíanottun uggúa ziín niki Bangladeshi ustad ókkol baade student ókkol miliyore Abu Ammar Jununi zibá niki ARSAr chief asé, ibáre bair gorí dibálla ar zedún niki Bangladecór mazé ulama ekram ókkol dóri felaiyé, iínoré bair gorí dibálla ar Folostin baade ziín Kacmiror mazé ódde zulum iínor hélaf, hás goríyore Muslim ummar hélaf zedún niki crime ókkol ar zulum ottasari ókkol ór, iínoré azad goríbolla buliyore tarar torfóttun dorhás goijjé dé yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Arkanor mazé Rohingya koumor uore Mog bagir torfóttun ehón genocideor crime ókkol gorédde iínor yó tarar torfóttun condemn goijjé. Ar Rohingya koumor uore ziín military council asé, ítarar torfóttun genocide goríyore 10 lakor uore Rohingya ókkol sára loibolla mojbur gorí felaiyé dé Rohingya hín beggúnor ekkán acá ARSA ibáye héndilla Arkanor zominor mazé beggún cántir sáte táki fare fán mehénnot gorédde iínoré rukíbolla Bangladecór torfóttun dóri felaiyé dé yíanoré yó añára kobul no gorí, ibáre hámaka azad gorí diya foribó buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki ARSAr member ókkol asé, ARSAr jamaat asé dé, ítarar torfóttun héndilla hár uggúa Rohingya koum loi wada goijjé dé Arkanor azadi, izzot ar hókore wafes faibar Rohingya koumottún ziín niki hári loi felaiyé. Ar deri foijjonto Rohingya koumor uore zulum ottasari gorér, bola zuri gór sára bari sára banai feler, ar zulum ottasari ókkol gorédde iínor juabor mazé héndilla Islami kanun mutabek tarar torfóttun ham gorí zadde iínoré añárar torfóttun support gorí. Ar hítara héndilla nizor koumoré hefazot goróiya ar abas sára koumor abas ar insafor ekkán rasta ar insanor hókor ziín niki azadir sáte Arkanor mazé izzotor sáte táki faribar ekkán tara moksod. Ar ítarar moksodoré borbad no diyó, Rohingyar yián ekkán ahéri acá, yiánoré tuáñra bondo no goijjó. Ar zeçé ók goi hás goríyore Rohingya koum wafes Arkanor zominor mazé zaiyóre hefazotor sáte dhoóñr ói fare fán, tarar family loi mili zuli táki fare fán, ar tarár koumor uore ziín niki zulum ottasari ókkol, beizzoti ókkol goijjé, íinoré ulda gorí Arkanor zominor mazé beggúne ek kuçilla goríyoré izzotor sáte táki fare fán, tarár mehénnot ziyán niki asé, yiánor mazé tuáñra sáñti dibar zagar mazé endilla tuáñra zodi rukawot bonó dóite gile, yián ekkán Muslim ummar endilla dhoóñr beizzoti. Ar Abu Ammar Jununi zibá niki asé, ibá Bangladeci musolmanor dilor mazé goli giyé goi, ar tarár zulumor hélaf tíyaiyé de ibár nizor ayaci, nizor endilla kúci kurbani diyóre Allar rastar mazé jahadot lami giyé goi de, nizor koumolla buliyóre mehénnot gorér de, yiánor mazé tuáñra full stop no lagaiyó, yiánoré jari táke fán tuáñrar torfottún ekkán rasta gorí do, en hoiyóre endilla Bangladeci ziín niki ulama ekram ókkol asé, itarar torfottún hókumotoré dorhás goijjé de yiánor yó dahá giyé. Ar endilla thaime thaime ziín niki Bangladecor pablik ókkol baade ustad ókkol, student ókkolor torfottún demand goillé yó Bangladecor torfottún iínoré endilla anfúna gorér, ar Abu Ammar Jununiré lagatar bon goríyoré erér, ar endilla híbar lá buliyóre kesor babote kanuni torika loiyóre endilla wokiló Rohingya koumottún dóri faredde nái, bos bana Bangladecor hókumotottún defend lawyer hísabe dilé yó ítara hókumote zendilla hoó endilla goré, kintu íbattún ziín niki kes ókkol lagaiyé iín sorasor golot kes, híba honókkada crime goittó aiccé de no, bos bana gat gom nái de hísabe hórai no fariyóre Bangladecót dabai goittó aiccé. Ar honókkada decór mazé honóggua manúic dabai ocúd goittó aiyé de híba hosúri goittó aiyé de no, híba bos bana mojburi gorba hísabe híbaré treat gora foré, kintu yián ekkán federa ham óiye, yiánoré Allaye yó fosón no goré, ar musolmanor dinor mazé yó héndilla nái. Uggúa mojbur biyarimma manúic uggúare bon gorí eron yián Islami kanunor mazé nái de, yiánolla buliyóre joldittú joldi tuáñra hás goríyoré híbaré Arkanor mazé wafes foóñsai diba buli añárar torfottún acá gorír, en hoiyóre yó endilla tarár torfottún ziyán niki statement niyalaiyé yiánor mazé leikké de yiánor yó zanai. Ehá 10 lakor uore foijjonto Rohingya koum ziín niki Bangladecor mazé sára loiyé, ítararé endilla kemor mazé guragara fuain ziín niki asé, ítararé endilla falda de ar learning center, yani lekáfora cíkaibar center buli hoiyóre UNICEF or torfottún beca beci kéladular endilla cis bis ókkol kúillil. Ére fonná forar buli hoiyóre kúille, fonná forailé yó kessúre beskut de, beskut hába, baade endilla falda de, baade duñrai de lekáfora hoó de hín hé dur nái. Tará de endilla óibo goi duniyaré daháiyoré endilla thiañ ókkol collect goittó. Héyanolla buliyóre zibá niki endilla UNICEF asé, learning center, ibár torfottún ekkán notice jari goijjé, ziyánor mazé zedún niki UNICEF or torfottún endilla learning facility asé, ín beggúninore toitta endilla bon gorá zaibo, ar bon goijjé de hín 6 tarik Jun lotiyóre 29 tarik Jun 2025 lotiyo foijjonto endilla learning center beggúnin bondó tákibo, ar yián toitta héndilla 24 din foijjonto bondó tákibo. Ar héçe zedún niki héndilla volunteer ókkol ham gorédde asé, itarar hamó bondó ói zaibói goi. Ar añára joldittú joldi héndilla arekbar hamot aibólla learning center kúille buli hoiyóre elan no goittí tuáñrattú aá no foribó, zettó din mazé añárar torfottún fund wafes faiyum. Yani añárattún thiañ foicá nái, ín solaibólla, yíanolla buliyóre añára toitta bon goijjí, ar osódi thiañ faiyí de óite gile añárar torfottún abar kúli diyum, en hoiyóre endilla UNICEF or torfottún hoiyé de yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki Rohingya ókkol endilla kemp or mazé asé, ítara hoódde UNICEF or mazé endilla lekáfora gorá bade no, bos bana fuaindóre falda de, beskut hába, yiánor loiyóre endilla tará fonná forar buli hoi, bidecóttu miliyon miliyon thiañ lo, kintu Rohingya koume honókkada cíkkada fadde nái de yiánolla buliyóre beca diya Rohingyaye héçe dito no sa, nizor private school ókkolor mazé hás goríyoré private ókkol forai, honódilla nizor cíkkatar ziyán niki rasta asé yiánoré e hátkana goré de yiánor dahá zar. Fúañti fúañti ziín niki héndilla Rohingya ókkol furan register héndilla asé de héçe bútore ítararé hána no diyum buli hoiyóre taráre fingerprints dibolla héndilla saf didde yiánor yó dahá zar. Zen tará niki átor fingerprints no de, ítararé honó hána nái, en hoiyóre UNHCR or torfottún hoiyé buli hoi leikké. Ar 400 foijjonto family ziín niki camp or mazé asé, ítara hás goríyore endilla tará soiló no fa, baade teló no fa, ar sábonó no fa, inore UNHCR or zibá niki biometric update no goré, ítarare hín sáf goríyore bon gorí félaiye hoódde yiánor yó zana giyé. Ar zibá niki interim hókumotor torfóttun ziín furan registered refugee asé, ítarar yó hoódde noiya aiccé de ítarar dóilla biometric system loiyore fingerprint diyore endilla card ókkol banaibólla saf der. Ar zentará endilla fingerprint no der, ítara beton no faibó, baade ration no faibó, ar ziíne niki endilla inkar goijjé ítarare endilla kanuni action luwa zaibo buli hoiyé. Arekbar UNHCR or torfóttun endilla elan goijjé de, zentarár SIM card inactive, yáni ki bondó mikkama ói giyé goi, kúla nai, ítara ziín niki modot ókkol asé, iín no faibó, en hoiyóre yó hoór. Ar ziín niki endilla UNHCR asé, ítara hoódde añára Ruáingga koumor fúañti hámica así, ar Ruáingga koumolla buliyóre hár ekka dam mehénnot gorí zaiyum, zeddúr fari eddúr modot goríyum, en hoilé yó Bangladecór hókumotor torfóttun hoiyé de hé mutabek endilla Ruáingga ókkolore ration bon gorí félaiye, mani óilde ítara Ruáingga koumor fúañti asé de no, tarár sóori, tarár faida, tarár ziín niki dollar ókkol hamar, inor uzu asé de buli hoiyóre yó endilla Ruáingga ókkole hoódde yiánor yó zana giyé. Ar Bangladecór camp ot baade Koksbazaror elaka Bangladecór border or hañsar mazé endilla beca beci zor ókkol diyé ar boiyaró baiyé, ziínor zoriya endilla Bangladecór camp or mazé beca beci Ruáingga camp endilla borbad giyé goi. Ar endilla zor diyé de, bañca ókkol endilla báci giyé goi, zoror zoriya sal urai loi giyé goi, endilla beca beci duk ókkol 33cán foijjonto Koksbazaror mazé Ruáinggar refugee camp asé de, inor mazé beca beci nuksani ókkol óiye, beca diya nuksan óiye de endilla usol zagar mazé uiththé de ítarar endilla hár ekka dam cis bis hótom ói giyé goi de hísafe endilla din UNHCR or torfóttun hás goríyore tarare biskut, honó dilla raitor hána endilla goríyore diyé buli hoiyóre yó endilla hoór. Ar lagatar ziín niki WFP r torfóttun modot gorér din zoruroti cis ókkol asé, inore yó lagatar diya zaibo. Ar ziín niki niso zaga ókkol asé, inor mazé endilla háriyore tákiba, hás goríyore gura fuaindóre hefazot goríba, ar héndilla haindá zaga ziín niki asé, inottún háriyore áñçiba, ar haindá báñgiyore yó endilla bout dilla nuksan óiye de dahá zar, ar endilla hozon nuksan óiye, hodún manúic bañca sára ói giyé goi, hodún manúic ehón duk far, iín furafuri detail ítara collect gorér, zoldittú zoldi endilla onorar muúntu házir goríyum buli acá gorí. Ar fúañti fúañti ziín niki Mog bagi ókkol Arkanor mazé asé, ítara aijjó foijjonto endilla zor dedde, endilla boiyar baade ziín Ruáingga ókkol ehón Budidongot baade Mongdor mazé asé, ítarare bañcattún, bañca terfalor bañca bañdí bañdíyore bilor mazé táka bái de, ettún wafes góror mazé zaito no der. Aró héndilla zaibolla dorhás goillé yó tuáñra héndilla eçé duppai duppai mori zogói, en hoiyóre héndilla tarare dómki ókkol de. Ar honó ekzon zodi bañcattún niyolot dóiti gile guli mariyum en hoiyóre Mog bagir torfóttun dómki der hoódde yiánor yó zana giyé. Ar ziín niki Budidongor mazé 35 fara foijjonto Ruáinggar fara ziínore niyalai diyóre bilor mazé endilla bañca mari tákibolla mojbur gorí félai de, ítarar fuain aindóttu endilla beca beci endilla biyaram ókkol ór, zor uçér, galamani ór, ar endilla zettót mazé niso zaga de hísafe ziín fara ókkol asé, iín usol, iínor mazé faní engori zoma no, al zominor mazé zettót mazé tará bañca bañdíyore táikke, eçé faní ókkol uiththé, ar endilla raitta gúm zai no fare, zoror mazé bizi biziyóre endilla Ruáingga ókkole zindigi gorér buli hoiyóre Budidongottún kessú Ruáingga ókkole DVR or mazé hóbor zanaiyé. Ar Mongdor uttore doine endilla deçé deçé niki Ruáingga ókkol asé, zaga inot beca beci muckilati halot loi samna gora forer. Ar ziín niki endilla Mongdor doine Nurullafara mazé asé de Ruáingga híno endilla beca beci duk far, kiyólla zentará maincór góror mazé zaga faiyé, ítara honó dhila goríyore sara loiyé, ziíne zaga no fai, ítara bilor mazé bañca mariyore táikke, ziíne ki bañcar mazé zaga no fa, endilla fuain aindóre ormikká gorí eriyore bafma zin asé, ítara baáre honó dhílla terfalin sibi dóriyóre boi táikke, endilla endilla duk tokolif loiyóre tará samna gorér. Ar Mongdur uttoriyo óilde hálot ibá, ar ziín niki Mongdur toónor mazé farar mazé goli faijjé, ítara hom az hom zórodda boiyar tokolifottún endilla baiccé, kintu tará lorazora gorí no farer, ham hozzo gorí no farer, de hísabe háijjil óiti beca beci muckil. Ar Bangladecót asé de ítararé hom az hom WFP torfottún beskut, saá, faní, endilla hána fina dileyó, Arkanot asé de Ruáingga híinoré na honíkka modot gorér goi, na honíkka hefazot gorér, ítara beca beci duk tokolifor hálot loiyóre samna gorá forer buli hoiyóre yó, hoiyé de yiánoré yó zana giyé. Ar héndilla ziín niki zulumkur asé, ítarattún honó tommare dilor mazé rahám no aiyé, endilla din bodin zendilla Ruáingga koumor uore zulum gorér, héttun aró dhabol goríyóre ziín niki Israil asé, ítara Folostini ókkolor uore zulum ottacari ókkol gorér, dinor mazé endilla beca beci bom ókkol marer, endilla bosbana goto hailla adda ziín niki Israili militari asé, ítarar torfottún bom ókkol maranor zoriya 72 zon foijjonto Folostini cóhid óiye, baade 278 zon foijjonto zohóm óiye, ziín cóhid óiye de, zohóm óiye de ziín daktarhánar mazé aníyore detail faiyé, ítara beca beci endilla rastar mazé baade endilla bildingot bañcar tole táigiyé goi de, iínor orokka hísab nai buli hoiyóre yó hoiyé. Ar bar Israile endilla Siriyar mazé yó zai beca beci zaga ókkolor mazé bom ókkol maijjé, aró endilla duniyar musolman ókkol ziíne niki endilla beca beci duk far. Ar Indonesia hoó de ziyán niki dec asé, yián duniyar mazé beca diya majority bec de endilla musolman dec de hísabe, ítara Folostinor mamala ziyán niki two state solution asé, ibá mutabek gorédde óito gile Israil lói taalukat gorí zaibo, en hoiyóre endilla Indonesiar torfottún hoó de yiánoré yó dahá za. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yiánolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goríba buli acá gorír. Ar añárattún honó hotá golti hoó de gile onora comment goríyore hoiba buli acá gorír. Ar inoré saiyóre añárar torfottún inoré uzu goríbolla kucíc goríyum buli acá gorír. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.